eğitmek zor değil mi? Yerinde durmuyor. Evet ve bu kedi Casper en yaramaz kedi Belli, dünyanın. yerinde durmuyor. Evet ama kedi eğitmek çok çok zor. Ah yerim ben onu. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Geçen seneden tanıyoruz sizi. Evet, Kediyle bir şeyler yapacaksınız. bu kedi sokak kedisi. Yavruken bulduk sokakta. Çok hastaydı ve en yaramaz kedisiydi. Bu yüzden köpek gibi eğitim verdim ve 15-20 farklı komut öğrendi. Ama sadece evde pratik yaptık. Bugün onun ilk defa apartmanın dışarıda. Sessiz olmamız gerekiyor olabilir mi? Evet. Salonu boşaltalım mı? Adı neydi kedinin? Casper, sevimli hayalet Casper. Sizin adınız neydi? Ben Sharon. Sharon. Sharon Yıldız. İnanın çok heyecanla bekliyorum çünkü bir kedinin bir şey yapacağını ilk defa göreceğim. Söylenen bir şey. Well, okay. Let's go kiss. Okay. Yemek veriyorum çünkü çok korkunç bir... Come on. Kitty. Gel. Casper. Casper, look. Come here, Casper. Casper, come on. Gel. Good boy, come on. Okay. Okay, Casper, yat. Good boy. Casper, otur. Good. Very good boy. Here we go. Şimdi yatıyor ve bana bakıyor ve yemek yemiyor birkaç saniye. So, Casper, yat. Bekle. Good boy. Okay, there you go. Good job. All right. Şimdi biraz çeviklik yapıyoruz. Okay. All right, Cass. Come on. Casper. Hey, Cass. Let's do our jumps and stuff. Okay, ready? Casper. Atla. Come on, atla. Come on. Good boy. Atla. Casper. Come on. Casper. Atla. Come on. Oh, çok büyük bir engel. Come on. Atla. Good boy. Okay, Casper. Bu 5 metre tünel. Casper. Tünel. Tünel. Come on. Casper. Nerede? Casper. Come on. Gel. Kafese gir. Come on. Kafese gir. Go on. Aferin. Good boy. Okay. Come on, Cass. Come on. I'm letting the cat out of the bag. Come on, Cass. Come on. Kafes here. Come here. Come on, let's go. Good boy. Okay. Here we go. Şimdi borcu geçiyor. Okay, Casper. Hey. Wake up. Casper, come on. Geç.
Come on. Woohoo. Look. Geç. I'll start him out. Come on. Geç. Let's go. Oh, this isn't pushed in all the way. Okay, come on. Casper, geç. Oh, good boy. Come on. Come on. Let's go. Come on. Come on. Casper. Come here. Let's go. Good boy. Come here, sweetie. Here. There we go. Come on. Come on, you can do it. Good job. Okay. Casper. Come on. Oh, come here. Good boy. Come on. Let's go. Oh. Oh, Zor. Come here. Good boy. There you go. Good boy. Come on. Come on, Gas. Let's go. Good boy. Come here, sweetie. Come here. Oh, okay. Okay. Come on. Bugün birkaç defa çok iyi yaptı önce. Come on. Good boy. Let's go. Good boy. Good. Easy, easy, easy. Come on. Let's go. Good. Easy. Come on. Let's go. Good. Come on. Okay, go on. Zaten bundan farklı bir şeyler görseydim çok geçirdim. Hani bir kedi için olabilecek en iyi performans diyebilirim. Ama genelinde bir şey yaptı mı dersek çok da bir şey yapamadı yani. Ha. Şimdi çünkü devamlı kendini kolluyor. Salona doğru bakıyor. Evet. Oradan da korktu tabii. Evet, doğru. Bir kedinin bunları yapıyor olması tabii ki çok enteresan. Ben de ilk defa görüyorum. Ama daha ötesini göremiyorum. Bir de seyirciyle birlikte olamayacağını gördüm ben. Evet. Sanıyorum işiniz zor. Çok zor, evet. Zor. Eğitmek zor ve performans 1000 defa daha zor. Çünkü kedi genellikle evden şeyleri yeni yabancı insanlara görmüyor. Sharon, yani bu kara kedi dediğimiz şeyin bir şanı vardır. Efendim? Sen bunun kimyasını bozmuşsun hayvanın. Peki oylama geçelim Ali abi. Ben hayır diyorum. Ben evet diyorum sizin bu sabrınıza. Oh yeah! Ben şimdi kediyle devam edemeyeceğinizi görüyorum. Bizim de gördüğümüz kedi olduğu için ben de üzülerek hayır diyorum. Buraya kadar zahmet ettiniz. Sağ olun. İnşallah yine görüşürüz. Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler. İyi akşamlar. Selam söyleyin Casper'a. Casper gel. Come here. Oh, yeah, yeah, yeah. Casper. You done me, you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot.